mabai kita Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Minggu enda kita bengket ku bas Minggu Pasion pepituken, si igelari Minggu Palmarum. E me minggu si mabai kita nginget Tuhan Yesus si bengket ku Jerusalem alu ngersak kelde. E tandana maka kerehenNa maba dame. Kalak si nterem ngalo-ngalo Ia, dingen ersurak, "Hosana!" si ertina bereken kehamaten man baNa si reh i bas gelar Dibata. Ate Yesus gelah sitandai Ia si mbebasken manusia i bas iketen kuasa dosa nari. Mari dage sipesikap dirinta guna ngelai Tuhan si meteruk ukur, si maba keterkelinen manusia. Alu mehamat, perpulungen idilo kami tedis. Mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-enden nomor 140 ayat 1 ras 2. Kebaktin Minggu Pasion pepituken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si Mada Kegeluhen Tinepana, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si tetap nampati manusia i bas kerina kegeluhenna, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpegegehi manusia ernalem man baNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas Tuhan Yesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Amin, amin, amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata ntah invokasio ibuat i bas Matius 10 ayat 40. Ise ngalo-ngalo kam, ia kap ngalo-ngalo Aku, janah ise ngalo-ngalo Aku, ialo-alona kap ia si nuruh Aku. Mari radu ras kita muji Tuhan, alu rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 399, baik si pemena ras si peteluken, mari surak puji Tuhan. Mari surak puji Tuhan, ende kenden, enden meriah. O Surga, doni ersurak kerina. Mari rende muji Ia alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. La ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan. Bas kerina dampar kegeluhen, ersurak meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Mari surak puji Tuhan alu ukur ras tendinta, sabap Kam mehuli Kam, Dibata. Pulahindu aku i bas kiniseran doni enda. Kupuji Tuhan, haleluya. La ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan. Bas kerina dampar kegeluhen, ersurak meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Perpulungen banci kam kundul. Pengakun dosa. Dibatanta enggo reh nelamatken kita i bas kuasa dosa nari, ras mabai kita ndalani kegeluhen si mehuli. Enda ilakoken Dibata, sebab ieteh Dibata kap maka la lit gegehta naluken kuasa dosa, ras erbalang kal gegeh ras kepentarenta guna ngaturken kegeluhenta. Adi sitare ku bas pusuhta, kuga nge ketutusenta ngakuken Yesus jadi Raja ras Juru Selamatta? Ngaku kami, Tuhan, megati kal pengakun kami lenga sendalanen ras perukuren, bage pe perbahanen kami. Megati denga pemeteh si ibereken doni enda jadi raja si ngaturken kegeluhen kami. Megati denga kami irintak-rintak sura doni, guna majekken kinirajan kami. Sura-suraNdu enggo itambur ibahan sura-sura kami. O Tuhan, alemi kal kami. Sampatilah kami, o Tuhan, gelah ngasup kami ngidah sura-suraNdu reh ndahi kami ku doni enda. Mari tole siakuken dosanta arah ende-endenta nomor 440, bait sada ras si peduaken, O Bapa, salah lepakku kueteh nge. Dosaku pe rusur kuinget, man bandu aku erdosa. Alu mehamat perpulungen idilo tedis. Berita pengalemi dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man bandu kerina. Nina Dibata, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas." Amin. Malem ateta sabap enggo ialemi Dibata dosanta, e maka mari sipuji Ia arah ende-endenta nomor 276, bait si pemena ras si peduaken, "Kuikutken Kam, o Tuhan." Kuikutken Kam, o Tuhan, Kam kap si perkeleng e. Sabap Kam si mada dalan, dalan terkelin kepe. Ia kap penjuru selamat, Ia kap penampat. KataNa me kap pentambar, kuasaNa la ersibar. Tuhan kap kuarapken, jadi temanku nggeluh. Tetap Ia penalemen, kinitekenku teguh. Ia kap penjuru selamat, Ia kap penampat. KataNa me kap pentambar, kuasaNa la ersibar. Perpulungen banci kam kundul. Sepaksana kita ngaloken Kata Dibata. Pengogen Kata Dibata bagin si pemena ibuat i bas padan si ndekah nari, e me i bas kitab Jesaya. Mari sibuka Pustaka Si Badianta. Kitab Jesaya bindu 52, ayat 7 seh 12. Kitab Jesaya bindu 52, ayat 7 seh 12. Ogeken kami man banta bagenda Kata Dibata isuratken. Seh kal riahna ukur ngidahsa, persuruhen reh ngepari deleng-deleng, maba berita si mehuli, berita perdamen. Imomokenna kemenangen janah nina man Sion, "Dibatandu kap, Dibatandu Raja kap." Megi si e pengawal kuta ersurak, ersurak ras-ras alu meriah, alu matana jine idahna Tuhan mulihi ku Sion. O runtuh-runtuhen Jerusalem, ersuraklah alu meriah, sabap ipulahi Tuhan me Jerusalem, iapulina me bangsaNa. Icidahken Tuhan me kuasaNa i lebe-lebe mata kerina bangsa. Kerina doni pagi ngidahsa, Tuhan engkelini bangsaNa. Tadingkenlah kuta Babil, o kam kerina si maba perkakas Rumah Pertoton. Ola jemak barang si pantang pebadiaken bandu, jenari berkatlah. Sekali enda la perlu merudu-rudu kam lawes, sabap labo kam lompat. Tuhan Dibatandu kap si naruhken kam i pudi dingen i lebe nari ikawalina kam. Seh i jenda pengogen Kata Dibata bagin si pemena, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Hosiana. Hosiana, Hosiana, Hosiana. Mari ras kita ertoto guna ngaloken Kata Dibata, ertoto kita. Ipuji ras isembah kami Kam, Dibata kami, si dem keleng ate, si maba dame, ras si nelamatken kami. Sepaksana kami ngaloken KataNdu i bas kami ngelakoken kebaktin Minggu paksa enda, Tuhan. Mari Bapa, kuasaindu kami alu Kesah Si Badia, gelah alu teneng tendi kami, salang pusuh perukuren kami, dem keriahen ukur, aloken kami KataNdu. Bagi benih si iamburken ku taneh si mehumur, turah, erbuah, erkinata bas kegeluhen kami. Pasu-pasu kemahenNdu si nehken KataNdu, Tuhan. Pasu-pasu kami si ndengkehkenca. Gelah tuhu KataNdu e jadi ciken ras tendang i bas kami ndalani kegeluhen kami. Kai pe si terjadi, Kam Tuhan tetap si iikutken kami. Bujur Bapa, enda kami ras pertoton kami, ras aloken kami KataNdu. I bas gelar Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si aloken kita i bas minggu enda, enggo kita bengket ku bulan si mbaru, minggu si pemena bulan peempatken tahun 2020, janah kita enggo bengket ku minggu Pasion pepituken, minggu si perpudina i bas kita mbengketi minggu-minggu Pasion. Kata Dibata si aloken kita ibuat i bas padan si mbaru nari, e me i bas Injil Markus. Mari sibuka padan si mbaru i bas Pustaka Si Badianta, i bas Injil Markus, bindu 11, ayat 1 seh 11. Markus pasal 11, ayat 1 sampai 11. Mari siperdiateken Pustaka Si Badianta, ogeken kami man banta bagenda Kata Dibata isuratken. Surak si meriah i bas pintu gerbang kuta Jerusalem. Asum Yesus ras ajar-ajarNa lanai ndauhsa ku Jerusalem, seh me Ia i Uruk Seton, deherken Betpage ras Betani. Isuruh Yesus dua kalak ajar-ajarNa nina, "To, lawes, leben kam ku kuta si arah lebendu ah. Sekenca kam ku bas kuta e, idapetindu kari sada kelede tambat, si langa pernah iersak kalak. Osari nalina, jenari baba kelede e ku jenda. Adi lit kari kalak nungkun man bandu, 'Engkai maka itangtangindu?' Katakenlah, 'Perlu Tuhan.' Minter ka kari iulihkenna ku jenda." E maka lawes ajar-ajar si dua kalak ndai, idapetina sada kelede deher dalan, tambat i bas pintun rumah. Asum ia ngosari nali kelede e, piga-piga kalak si tedis i je nungkun nina, "Engkai maka iosarindu kelede e?" Erjabap ajar-ajar bagi si enggo ikataken Yesus man bana, e maka ipelepas kalak ndai ibabana. Ibaba ajar-ajar si dua kalak ndai kelede e, e maka iersak Yesus. Nterem jelma ngkimbangken uisna i bas pasar, lit ka pe deba ngamparken lambe si itektekna i juma. Kerina jelma si ngikutken Yesus si arah lebe ras si arah pudi mulai ersurak-surak nina, "Pujilah Dibata! Ipasu-pasu Dibata gelah Ia si reh i bas gelar Tuhan. Dibatalah si masu-masu kinirajan si mulihi ipanteki, e me kinirajan bapanta Daud. Pujilah Dibata i bas ingan si meganjangna. Kenca seh Jesus i Jerusalem, lawes Ia ku Rumah Pertoton. Iperdiatekenna kerina si lit i je. Tapi perbahan wari nandangi gelap, e maka lawes Ia ku Betani ras ajar-ajarNa si 12 kalak e. Seh i jenda me Kata Dibata si jadi bahan khotbahta i bas kita ngelakoken kebaktin Minggu wari enda. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mejuah-juah man banta kerina. Jakarta, ibu kota Indonesia, Tugu Monas salah sada simbolna. Amin pe gundari sangana wabah corona, pengarapenta man Dibata reh paguhna. Enda pengarapen kami. Enda toto kami man banta kerina ngawan ni perpulungen GBKP Runggun Cijantung ras ngawan ni perpulungen GBKP belang-belang doni enda. Tetap ada sukacita, ada pengharapan di dalam Tuhan. Tetap lit keriahen ukur ras semangat. Amin pe ibadahta secara live streaming, secara pribadi kami situhuna enggo metedeh kal kita petala-tala kebaktin i ruang gereja enda. Tapi e la mengurangi semangatta, ketutusenta nembah man Tuhan. Amin pe secara live streaming lit keterbatasen, lit kekurangen, e la nguraki keriahen ukurta i bas kita pemuliaken Tuhan. Tetap kita dengan segenap hati memuliakan Tuhan dalam ibadah ini. Merasakan hadirat Tuhan di tengah-tengah keluarga kita. Perpulungen si nikelengi Tuhan, minggu enda bengket kita ku Minggu Pasion pepituken si igelari Minggu Palmarum atau Minggu Palma. Enda minggu si terakhirna. Minggu si reh kita enggo ngerayaken Paskah. Minggu Palmarum, e me bai kita nginget uga Tuhan Yesus bengket ku Jerusalem alu ngersak kelede. Bagi bahan khotbahta ndai si enggo ioge kita ndai. Enda nggenepi nubuaten Nabi Sakaria si isuratken i bas Sakaria 9 ayat 9. Ersurak-suraklah, o anak kuta Sion. Ersuraklah meriah, o kalak Jerusalem. Nehenlah, rajandu reh ndahi kam. Ia dem kemulian, dem kemenangen. Tapi meteruk ukurna. Ia reh ngersak kelede, kelede si nguda denga, e me anak indung kelede. Dalam bahasa Indonesia, bersorak-soraklah dengan nyaring, hai putri Sion, bersorak-soraklah, hai putri Yerusalem. Lihat, rajamu datang kepadamu. Ia adil dan jaya. Ia lemah lembut dan mengendarai seekor keledai, seekor keledai beban yang muda. Ras i bas bahan khotbahta icidahken uga ialo-alo jelma si nterem Yesus. Alu dem keriahen ukur, ikimbangkenna uisna i bas pasar. Las lit ka si ngamparken lambe si itektekna juma nari. Kerina jelma si ngikutken Yesus e, si arah lebe ras si arah pudi Yesus ersurak-surak nina, "Pujilah Dibata! Ipasu-pasu Dibata gelah Ia si reh i bas gelar Tuhan. Dibatalah si masu-masu kinirajan si mulihi ipanteki, e me kinirajan bapanta Daud. Pujilah Dibata i bas ingan si meganjang." Dalam bahasa Indonesia, "Hosiana! Diberkatilah Dia yang datang dalam nama Tuhan. Diberkatilah kerajaan yang datang, kerajaan bapa kita Daud. Hosana di tempat yang maha tinggi." Tindakan orang banyak yang dengan menghamparkan pakaiannya di jalan, dan ada pula yang menyebarkan ranting-ranting hijau yang mereka ambil dari ladang. Begitu semangatnya mereka memperlihatkan bagaimana mereka menyambut Tuhan Yesus. Situhuna, ini merupakan sebuah tanda penghormatan kepada seorang pemenang atau untuk menyambut pahlawan perang yang baru kembali dari pertempuran. Mereka menyambut kedatangan Yesus bagaikan seorang raja yang pulang, seorang raja yang pulang dengan membawa kemenangan. Jadi kata-kata pujilah Dibata. Dalam bahasa Indonesia, Hosana. Dalam bahasa Ibrani, Hosiana. Yang artinya, tolonglah, selamatkan kami genduari. Itu menandakan ketika berseru mereka, "Pujilah Dibata, Hosana." Mereka mau katakan, "Tolonglah kami, Tuhan. Bebaskanlah kami, Dibata. Bebaskanlah kami, Yesus, i bas penjajahan Romawi nari." Em pengarapenna. Erpengarapen kalak si nterem e gelah Yesus mebasken ia i bas jajahan Romawi nari, ras gelah ipanteki mulihi kejayaan Israel seperti pada zaman Raja Daud. Mereka melihat Yesus punya kuasa. Mereka melihat bagaimana Yesus melakukan mujizat. Di perikop sebelumnya, di Markus 10 ayat 46 sampai 52, di situ Yesus menyembuhkan Bartimeus, seorang yang buta. Dan Bartimeus ikut dalam rombongan itu. Jadi mereka sungguh-sungguh berharap, "Inilah Raja kami yang akan membawa kemenangan bagi kami, yang akan membebaskan kami, dan akan mengembalikan kejayaan Israel." Perpulungen kekelengen Tuhan. Kalak si nterem erkiteken ersurak-surak kal ia njadiken Yesus lagi jadi raja doni enda. La idahna tanda si icidahken Yesus. Padahal Yesus bengket ku kuta Jerusalem alu ngersak keledai, mengendarai seekor keledai, bukan seekor kuda. Karena kuda adalah simbol dari kekuatan dan keperkasaan. Dan kuda memiliki asosiasi yang kuat dengan peperangan. Kita bisa lihat di Yesaya 31 atau di 1 Raja-Raja 4 ayat 26. Dengan Yesus, alu Yesus ngersak keledai, situhuna Yesus nehken pesan man kalak si nterem si ngalo-ngalo Ia, bahwa Ia adalah Mesias, bahwa Dia adalah penyelamat, bahwa Dia adalah pembebas. Tapi Dia bukan pembebas seperti yang diharapkan bangsa Israel. Ia labo Mesias bagi si iarapken jelma si nterem si ngelu-ngeluken Ia, si ngalo-ngalo Ia, si penangki surak-surakna, "Pujilah Dibata," si erpengarapen mbebasken i bas penjajahan Romawi nari. Yesus tidak akan memimpin bangsanya untuk melakukan peperangan dan mengusir penjajah dari tanah Israel. Ia datang untuk menyelamatkan manusia. Ia datang untuk mendamaikan manusia dengan Allah. E maka Ia ngersak keledai. Tuhan Yesus mempunyai misi yang lebih besar daripada sekedar membebaskan Israel dari penjajahan. Tuhan Yesus bukan saja mau menyelamatkan orang Israel, tapi Yesus mau menyelamatkan manusia dari kuasa dosa. Menyelamatkan manusia dari kematian akibat dosa. Dan untuk menggenapi itu, Yesus memilih jalan penderitaan, Via Dolorosa, menjalani kematian di kayu salib. E makana, i bas ayat 11 ikataken, kenca seh Yesus i Jerusalem, lawes Ia ku Rumah Pertoton. Karena fokus Yesus mau menyelamatkan manusia dari kuasa dosa, selebrasi yang diterima Yesus tidak membuat Yesus tergoda. Yesus tidak larut dalam selebrasi orang banyak yang memuja-muja Dia, yang memuji-muji Dia. Layaknya seorang selebritas merespon sambutan para fansnya. Yesus pergi ke Rumah Pertoton. Yesus menolak dipuja-puja. Yesus menolak mendapatkan puji-pujian, mendapatkan selebrasi yang luar biasa. Karena Yesus punya satu tujuan, menyelamatkan manusia. Perpulungen kekelengen Tuhan. Enda jadi perenungen man banta. I teruh temanta, ikutkenlah Yesus. Adi sinen awal-awal pelayanan Yesus, nterem kal kalak ngikutken Ia layaknya seorang super selebritas. Ke mana saja Tuhan pergi, Berdesak-desakan orang mengikut ia. Nterem kalak metedeh ate ndengkehken khotbah. Melihat mujizat-mujizat yang diperlihatkan Yesus. Sampai-sampai sangat sulit bagi Yesus ras ajar-ajarna guna istirahat, guna mencari tempat yang sepi. Orang banyak mengikut Yesus. Banyak orang mengikut-ngikut Yesus, berharap Yesus menjadi raja yang membebaskan mereka dari penjajahan Romawi. Berharap Yesus memenuhi kebutuhan mereka. Berharap Yesus memenuhi keinginan mereka. Tetapi Yesus memilih jalan penderitaan. Yesus memilih dengan kerendahan hati fokus kepada tujunna reh ku doni enda. Belajar taat dan setia kepada Bapana. Dia belajar taat walaupun itu sebuah penderitaan. Dia kesampingkan selebritas, dia sampingkan selebrasi, dia sampingkan orang yang memuja-muja dia. Dia berangkat ke Jerusalem menuju kempak kayu persilang, ngelakoken sura-sura Bapana, nggit ngenanami kiniseran. Dan itu dilakukan Tuhan Yesus erkiteken kekelengenNa nandangi doni enda, erkiteken kekelengenNa nandangi aku ras kau. Dan apa yang terjadi? Begitu banyaknya orang yang mengeluh-ngeluhkan Yesus. Tapi ketika Yesus ditangkap dan disalibkan, di mana mereka? Di mana orang banyak yang mengeluh-ngeluhkan Yesus itu? Di mana murid-murid Yesus? Yesus sendiri menghadapi penderitaan, memikul salib sampai ke Golgota. Apakah kita juga seperti itu? Ikutkanlah Yesus. Apakah kita mau ikut dengan Yesus dengan segala konsekuensi yang ada? Perpulungen kekelengen Tuhan. Kalau kita pikir-pikir, Judas, salah seorang murid Yesus. Kenapa Yudas mengkhianati Yesus? Ate kami gelah kita ercermin. Kami berharap biar kita bercermin. Karena kita sekarang adalah murid-murid Yesus, pengikut-pengikut Yesus. Apakah kita seperti Yudas? Apa yang menjadi dasar alasan Yudas berkhianat dan menjual Yesus? Karena uang? Sepertinya tidak. Karena ketika Yesus disalibkan, akhirnya dia membuang uang itu. Setelah ia mendapatkan uang itu, dia membuangnya. Apakah Yudas membenci Tuhan Yesus? Sepertinya bukan. Karena setelah ia berhasil mencelakakan Tuhan Yesus, dari senang dia menyesal, dia sedih. Begitu menyesalnya dia sampai dia gantung diri. Lalu karena apa? Ini sebuah pertanyaan yang sulit. Kenapa Yudas menjual Yesus? Bukan karena uang, karena hanya 30 uang perak. Apa karena Yesus membenci Yesus? Tapi setelah dia tahu Yesus mati di salib, dia menyesal. Ada yang mengatakan, dia bukan benci Yesus, tapi dia kecewa sama Yesus. Sebagai seorang yang dekat dengan Yesus, Yudas mengetahui potensi Yesus. Bahkan sejak awal tampaknya Yudas sudah tahu bahwa Yesus ini bukan tokoh sembarangan. Tapi Yudas kecewa karena sang guru bukannya menghimpun kekuatan untuk mengusir penjajah Romawi. Dia malah mengajarkan tentang mengasihi musuh, memberkati orang yang menganiaya. Dia malah sibuk mengurusi orang-orang miskin dan terbuang, bukan menghimpun gerakan revolusi. Bisa jadi Judas punya pemahaman seperti orang yang banyak. Orang banyak dalam bahan khotbah kita. Dan Judas tidak pernah berpikir akhirnya akan seperti ia. Dia berharap ketika dia jual Yesus, ditangkap, Yesus akan tunjukkan kekuatannya, Yesus akan melawan, Yesus akan membebaskan diri dari salib. Tetapi dia tidak menduga dan salah sangka. Tuhan Yesus membiarkan dirinya ditangkap tanpa perlawanan. Itu yang membuat Yudas menyesal. Perpulungen kekelengen Tuhan. Sudahkah kita mengenal Tuhan yang kita ikuti dan yang kita sembah? I jenda iperluken kal kiniteruken ukur. Iperluken kal kerendahan hati ketika kita mau menerima Yesus dan mengikuti jalan Yesus. Memang benar, Yesus membawa damai. Tetapi kalau kita mau mengikut Yesus, berarti kita harus selalu setia berada di posisi di belakang Yesus. Mengikut Yesus berarti kita mau meneladaninya. Baik pikiran kita, karakter kita, perbuatan kita, tujuan hidup kita. Mengikut Yesus, bagaimanapun beratnya, kita harus berada di belakang Yesus, bukan mendahuluinya atau membelakanginya. Mendahulinya maksudnya ketika kita merasa tidak memerlukannya. Membelakanginya artinya ketika kita tidak menghormatinya. Mengikut Yesus adalah keputusan dan tindakan terus-menerus dengan kesadaran dan komitmen. Dan itu perlu kita lakukan, kita tumbuhkan terus-menerus, segelah kita tidak seperti Yudas yang berharap Yesus memperlihatkan kuasanya seperti seorang superhero. Tapi Yesus belajar tetap merendahkan hati. Perpulungen kekelengen Tuhan. Marilah kita belajar setia mengikut Yesus dengan tekun. Agar kita bisa tetap mengikut Yesus, yang pertama, tanamkan dalam diri kita, Dia adalah segalanya dalam hidup kita. Yang kedua, katakan dalam diri kita, Dia adalah sumber iman kita. Tuhan Yesus itu segalanya dalam hidup kita. Tuhan Yesus itu sumber iman kita. Dan Tuhan Yesus itu adalah teladan kita. Apa pun yang kita lakukan di dalam kita menjalani kehidupan ini, biarlah cara berpikir kita, cara hidup kita, cara ucap kita meneladani Yesus. Perpulungen kekelengen Tuhan, ada sebuah cerita di mana Leonardo da Vinci ketika ingin mengerjakan lukisan perjamuan terakhir, Last Supper, dia memulainya dengan melukis wajah para murid. Semua berhasil, khususnya ketika ia melukis wajah Yudas Iskariot. Apa penyebabnya? Begitu lancarnya Leonardo da Vinci melukis wajah Yudas Iskariot. Karena ketika dia melukis wajah Yudas Iskariot, ia membayangkan wajah musuhnya. Hasil ekspresinya begitu hidup. Karena Leonardo begitu menghidupi, begitu menjiwai lukisannya ketika melukis wajah Yudas Iskariot. Namun ketika akan melukis wajah Yesus, berkali-kali ia mencoba dan hasilnya selalu gagal. Ia tidak berhasil melukis wajah Yesus yang penuh belas kasih. Dia merenung. Akhirnya dia menyadari kendala ada dalam dirinya. Bukan karena dia kurang pintar melukis, bukan karena dia kurang hebat dalam melukis, tetapi kesusahan dia melukis wajah Yesus, kendalanya ada dalam dirinya. Karena ketika dia melukis wajah Yesus, dia selalu ingat wajah musuhnya. Lalu ia memutuskan untuk meninggalkan lukisannya sementara, lalu dia pergi menjumpai musuhnya. Dia berdamai dengan musuhnya. Setelah itu, ia kembali meneruskan lukisannya dan terciptalah karya lukisan terkenal, The Last Supper. Perpulungen kekelengen Tuhan. Mengikut Yesus harus dilakukan terus-menerus. Dan itu berproses. Seperti kita membutuhkan tumbuhan, membutuhkan daging. Tumbuhan berproses, daging berproses. Begitu juga iman kita. Jadi ketika kita lemah, ketika kita gagal untuk memaafkan, ketika kita gagal untuk mengasihi, jangan menyerah. Tetap berada di jalan Tuhan, tetap minta tuntunan Tuhan, karena kita sedang berproses. Dan Allah kita tidak pernah menyerah. Allah kita tidak pernah menyerah untuk menanti kita datang kepada-Nya. Kita berbuat baik bukan karena takut ancaman hukuman, tapi kita berbuat baik sebagai wujud dari sikap hormat dan ungkapan syukur kita atas kebaikan Tuhan yang telah diberikan. Mari kita berproses. Aku tetap mengikut Tuhan. Kita berproses. Kalau dulu kita kagum pada manusia yang cerdas, yang kaya, yang sukses, kita berproses. Kriteria kekaguman kita bukan lagi dari segi prestasi, dari segi fisik, tetapi kekaguman kita adalah ketika kita merasakan kasih kepada sesama. Dulu mungkin kita marah ketika merasa harga diri kita dijatuhkan. Ketika orang lain berlaku kasar, mari kita berproses ketika mengikut Tuhan. Sehingga ketika orang marah, kita mulai berproses, menambah kesabaran, memperbanyak maaf. Sehingga kita mampu memaafkan. Kita mungkin berpikir, "Bagaimana aku bisa bahagia? Menumpuk harta sebisanya." Tapi ketika kita ikut Tuhan, mari kita berproses. Karena kebutuhan kita hanyalah makan dan minum. Sehingga kita mampu tetap bersyukur dalam segala keadaan dan membuka hati untuk kita berguna bagi sesama. Marilah kita berproses ketika kita mengikut Tuhan. Membuat teman-teman kita, membuat perbulangenta, membuat suami, membuat istri, membuat anak-anak kita berbahagia. Karena Tuhan lebih dahulu telah membahagiakan kita. Dulu fokus pikiran kita rencana-rencana yang dahsyat. Sekarang mari fokus pikiran kita melayani dan melakukan kebaikan. Perpulungen kekelengen Tuhan, seperti seorang bapak yang menyayangi anaknya, demikianlah Tuhan menyayangi kita. Waktu kita tak dapat mendengar suara Tuhan, waktu kita tidak dapat melihat pekerjaan Tuhan, mari kita percaya pada hatinya Tuhan. Tuhan kita baik. Dan Dia tidak pernah menyerah menunggu kita berproses semakin serupa dengan Tuhan. Cijantung gelar runggunta, Jakarta Kalimantan gelar kelasista. Amin pe mbue perbeben persoalan si hadapi kita, Jesus tetap kuikutken, em keputusenta. Mengikut Yesus keputusanku, ku tak gentar, ku tak gentar. Amin. Mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, bereken kami pusuh si setia ras taat. Berikan kami hati yang setia dan taat mengikut Tuhan. Seh maka kami berproses semakin serupa dengan Yesus. Bujur Tuhan. Reh kami ku Kam i bas gelar Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Alu mehamat perpulungen idilo tedis, enggo sialoken Kata Dibata. Genduari mari sirespon Kata Dibata e alu radu ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas ingan ras paksa i doni enda ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la sibar kuasaNa si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh idur si ngunda-ngunda nari si so keliamen tergelar si Maria. Si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, ipakuken kayu persilang, mate jenari kuburken. Nusur ku doni kematen, petelu ari enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata Bapa si la sibar kuasaNa. Jenari reh ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si ras lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul. Genduari sepaksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata kena persembahen ibuat i bas Roma 12 ayat 1. O senina sinangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isekkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Tupung siendesken persembahenta ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 445, bait si pemena saja, sipepulung me persembahenta siendesken dage man Dibata. Sipepulung me persembahenta, siendesken dage man Dibata. Tanda meriah ukur ban pasu-pasuna, si simpar berena man banta. Asa si enggo isikapken, asa si enggo itotoken, em pengataken bujurta kempak Dibata. Sepaksana sipenangki pertoton persembahen ras syafaatta, perlebe bereken kami kesempaten kita ertoto pribadi lepas pribadi, tengah-tengah jabu-jabunta, ngejapken uga belinna keleng ate Tuhan, ras mindo gelah Tuhan pengasup kita jadi anak-anakNa si setia. Ertoto kita bas jabu-jabunta, kenca si e kari sitotoken perdalanen gerejanta. Mari pertoton pribadinta bas jabu-jabunta sibenaken. Bujur Tuhan, banci kami penangkih pertoton kami i tengah-tengah jabu kami. Enda sada pemere si luar biasa si gejapken kami. Banci denga kami pulung ras isi jabu kami, pemuliaken Tuhan. Tek kami, Tuhan, berekenNdu pinggel nandangi pertoton-pertoton si enggo ipenangki anak-anakNdu i bas jabu-jabuna. Malem atena ras tetap ikutkenna Kam, Tuhan, bas ndalani kegeluhen enda. Bapa si ni Surga, bere kami gegeh kengasupen, gelah tetap setia nembah ras ngikutken Kam i bas situasi kondisi si gundari. Pengasup kami, gelah arah kondisi situasi si gundari i ja mewabahna virus corona, e mbabai kami reh rembakna ku Tuhan, e mbabai kami pulkaken pusuh perukuren kami guna ngangkai sura-sura Tuhan. Alu kami ngelakoken tetap si positif, ngelakoken si mehuli, si produktif, ngelakoken si ngena ate Tuhan. I bas kami iarapken tetap tading i rumah, e mbabai keselamaten ku tengah-tengah jabu kami, mbabai kiniulin nandangi komunikasi kami ras isi jabu kami, mbabai kami erlajar si keleng-kelengen i bas tengah-tengah jabu-jabu kami. Nggejapken Tuhan masu-masu jabu-jabu kami. Man kami si la ras keluarga, pengasup kami kondisi si bagenda rupana, i ja kami iharapken menjaga jarak, mengurangi perjumpaan ras sapih-sapih kami, social distancing atau physically distancing, tapi e mbabai kami mendekat kepada Tuhan. Sampati kami, Tuhan, gelah reh itandai kami Kam, arah toto si penangkih kami, arah kataNdu si ogeken kami, arah perbahanen si ilakoken kami. Pengasup gerejaNdu, Tuhan, i bas rencana nehken kiniulin ku ngawan ni perpulungen, i bas situasi si gundari, i ja kami perlu tetap menjaga daya tahan tubuh kami, meningkatkan imunitas kami, tapi ajari kami gelah kami pe mpegegehi iman kami, kiniteken kami. Ia irencanaken ibagiken me vitamin ku ngawan ni perpulungen, ras sembako ku ngawan ni perpulungen si menghadapi kesuliten mencukupken kebutuhen erkiteken wabah enda. Ajari gerejaNdu gelah enda banci mbabai kerina kami ngawan ni perpulungen erpaguhna ras tek Dibata ngkawali kami, Dibata ncukupken keperlun kami. Pasu-pasu kena rencana rangkaian Paskah si tetap lakuken kami secara live streaming, mulai Kamis si Badia, Jumat si Mbelin, Sabtu Pengarapen ras Minggu Paskah. Pasu-pasuNdu Tuhan, pasu-pasuNdu tim multimedia kami, bujur Bapa, i bas semangat ras kiniulin si iarapken tim multimedia kami i bas ngelakoken kebaktin live streaming enda. La erlatih-latih tim kami rukur ras mpekena kai si kurang, gelah ibadah live streaming enda banci erdalan alu mehuli. BerekenNdu gegeh kesehatan, keriahen ukur, kemalemen ate, kejuah-juahen man tim multimedia kami. Tuhan, toto kami nandangi turang senina kami, si sangana kote daging kulana. E me Nande Julinus Barus beru Perangin-angin, si genduari sangana irawat i Rumah Sakit PMI Bogor. Bujur Bapa, pengkawali Tuhan serta nandangi turang senina kami enda. Tek kami jaga kawalindu ia. Petenengndu tendina, pesalangndu pusuh perukurenna, berekenndu gegeh semangat pengarapen, ras ipasu-pasu Tuhan tindakan medis i bas kuasa Tuhan, malem pinakit turang senina kami enda. Bage pe turang senina kami si kote daging kulana tapi irawat i rumah. I bas pemulihen, i bas usaha gelah tetap sehat. Tuhan si masu-masu, Tuhan si engkawali, Tuhan si mereken ketenangen ukur, Tuhan si petetap ukur. Ras kami kerina Tuhan, ngawan ni perpulungenndu ras bangsa Indonesia ras i doni enda. Bere kami gegeh kengasupen, bentengi kami, gelah kami banci bebas i bas wabah enda. Ajari ras bere gegeh kengasupen, bereken pengertin man pemerintahan kami, subuk pusat bage pe daerah, gelah sada pemahamen, sada tindakan i bas memutuskan rantai penyebaran virus corona enda. Erkuasa Kam Tuhan, gelah tuhu-tuhu kami banci, pemerintahan kami banci ngaturken regulasi-regulasi, aturen-aturen, ras kami nggit ndalankenca, dan dalam kuasa Tuhan cepat berakhir wabah ini. Bujur Bapa, toto kami nandangi turang senina kami si genduari sangana erceda ate, e me keluarga Bapa Rafaelius Ginting, i ja Karo Rafaelius enggo lebe nadingken kami. Bujur Bapa, enggo kawalindu keluarga seh i kuta, i Kuta Gajah, Tanah Karo. Ras tek kami bas perdalanen penguburen pe erdalanken alu mehuli. Ras tek kami Dibata si mereken gegeh pengapul man keluarga enda. Ras Tuhan pe si ngarak-ngarak i bas rencana adi mulih ka ku Jakarta. Tuhan si engkawali, Tuhan si mbentengi, Tuhan si mereken kejuah-juahen man keluarga enda. Ertoto kami man turang senina kami si berulang tahun, subuk ulang tahun ketubuhen bage pe perjabun. Momen ulang tahun enda jadi momen man turang senina kami enda ngejapken pengkauli Tuhan, semaka ertetapna ukurna ngikutken Tuhan bas ndalani kegeluhen enda. Bage pe man turang senina kami si enggo nehken persembahen persepuluhen, pasu-pasu Tuhan, ertambah-tambah keriahen ukurna, ertambah-tambah pasu-pasu Tuhan. Janah pengasup kami Tuhan, gelah tetap kami ngasup ngataken bujur i bas kerina dampar kegeluhen kami. Tuhan, ertoto kami nandangi tim medis, dokter, perawat, ras kerina si muat bagin i bas nambari masyarakat si terkena virus corona, bage pe si bas pengawasen, bage pe pemantauan. Tuhan si melindungi, Tuhan si mbentengi. Kebutuhan-kebutuhan si perluken, bere gegeh kepentaren man pemerintah kami guna ncukupkenca, janah bereken gegeh kepentaren man kami masyarakat Indonesia, gelah asa ukur kami lit, nggit kami nampati, lit kami mendukung, minimal kami tetap tinggal di rumah, ras menjaga jarak i bas kami bersosialisasi. Tek kami Bapa, erkuasa Kam, i bas kuasa Tuhan, berakhir wabah enda, ras mbabai kami reh rembakna ku Tuhan saja. Pasu-pasu orang tua kami si Saitun, tek kami alu kuasa Tuhan megegeh sehat-sehat orang tua kami, malem atena erdibataken Tuhan. Pasu-pasu anak-anak kami Tuhan, subuk si kitik denga bage pe si enggo melin, si langa sekolah bage pe si enggo sekolah, terutama anak-anak kami si mengikuti metode pembelajaran jarak jauh. Bereken ketutusen Tuhan, bereken tanggung jawab man anak kami, gelah tetap dalanina alu meriah ukur. Man anak-anak kami si tingkat SMU yang akan mengikuti ujian secara online, ujian sekolah, Tuhan si masu-masu, lulus alu nilai si mehuli anak-anak kami enda, ras ilanjutkenna ku perguruan tinggi, perguruan tinggi si enggo sikapken Tuhan. Bujur Bapa, pasu-pasu anak kami gelah jagaina dirina pe tetap si mehuli si lakokenna. Kam Tuhan sekawal kami, Kam Tuhan penalemen kami, Kam Tuhan pengarapen kami. Kai pe si terjadi bas geluh kami, Kam Tuhan tetap penundalan kami. Kam Tuhan tetap si iikutken kami. Bujur Bapa, enda kami ras pertoton kami. Reh kami ku Kam i bas gelar Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen idilo tedis, mari sipeseh perpadanenta man Dibata. Jesus enggo reh jadi Raja ku bas kegeluhenndu. Ia me Raja si erkuasa si mbebasken manusia i bas kuasa dosa nari, i bas perukuren si banci ncedai. Ndigan pe la Ia tertaluken doni enda. I bas Ia me kam mejuah-juah dingen terkelin. Akukenlah Ia jadi Raja i bas geluhndu, ras saksikenlah kiniulinNa e. Ateku tetap ngerajaken Jesus i bas geluhku, si enggo mulahi aku i bas kuasa dosa nari, gelah lanai aku talu i bas kuasa dosa. Kusaksiken me Jesus jadi Raja i bas perukuren ras perbahanenku. Mari sipetegui perpadanenta, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 333, bait si pemena ras si peduaken, Tuhan e tuhu melias perkuah. Tuhan e tuhu melias perkuah, Ia erbanca kita mejuah-juah. Ia me si erbanca ukur meriah, Yesus e si njadiken kita erbuah. Ersaksi kita kerina, o teman, turiken kebenaran kata Tuhan. Terkelin kerina si nggit ernalem, tuhu kal kita jumpa ate malem. Marilah kita ertoto bagi niajari Tuhanta Yesus Kristus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari si enda, alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olongilah kami idur si jahat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, bengketlah kam ku bas kegeluhenndu. Tetaplah inget kebujuren ras perkuah ate Dibata si mbelin guna keselamatenndu. Lakokenlah kata Dibata si enggo ibegikenndu, dingen alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate si enggo nenaken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Sabap Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap, si masu-masu kam. Amin. Paksa teneng man banta. Selamat wari Minggu man banta kerina, mejuah-juah, salam sehat. Tetaplah sikuti anjuran pemerintahta. Dibata si masu-masu. Mari sikataken bujur man Tuhan, ertoto kita erkiteken kebaktinta enggo erdalan alu mehuli. Mari ertoto kita. Tuhan, bujur ipenangkih kami ku adep-adepenNdu, Tuhan, erkiteken kebaktin kami bas wari Minggu enda enggo erdalan alu mehuli, tuhu-tuhu gejapken kami kataNdu, mereken pergegeh man kami, la i bas kami ndalani wari-wari kami, i bas Minggu Pasion pepituken enda tuhu-tuhu ngasup kami ndalanisa, bengket kami ku bas wari-wari, i bas kami ngerayaken Jumat Agung Paskah i bas minggu si reh enda, Tuhan. Ertoto kami man serayanNdu, pendeta kami, Beru Tarigan, lah pe ia tetap pakeNdu, berekenNdu kesehaten, kejuah-juahen, lah banci tetap ermulia gelar Tuhan arah kerina pelayanen si ampekenna i tengah-tengah perpulungen kami, Runggun Cijantung secara khusus bage pe tengah-tengah GBKP. Bage pe ertoto kami man tim multimedia si enggo mendukung i bas perdalanen kebaktin enda, Kam tetap si mereken pemasu-masun man anak-anak kami, gelah ia pe tetap semangat, bereken kesehaten, lah arah pelayanan si idakokenna, tuhu-tuhu ia pe muji muliaken gelar Tuhan. Kerina perpulungen kami, jemaat kami, ngawan kami, si enggo muat bagin i bas kebaktin, i bas wari enda Kam masu-masu kami, si gedang-gedang wari enda gelah igejapken kami tuhu-tuhu kiniulin Tuhan, keleng ate Tuhan i bas kegeluhen kami. Endam pertoton kami, arah AnakNdu Jesus Kristus kami ertoto. Amin. Selamat Minggu, selamat Minggu.